Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманайра пурӑнакан Николай Долгов та ҫӗн ҫӗр уҫмашкӑн Казахстана ҫул тытнӑ. Эх, ҫамрӑклӑх, ӑҫта кӑна илсе ҫитермест вӑл пире. 80-на ҫывхарать пулсан та Николай Михайлович вӗҫӗ-хӗррисӗр ҫеҫен хирсене халӗ те манман-ха, пӗтӗмпех куҫ умӗнче. Ҫамрӑксем Целинана каяҫ, ну ман та каяс килет. Вара сельсоветран справка илтӗм те ун чухне паспорт ҫук, паспортпа мар, справкӑсемпа. Сельсоветри справка паспорт вырӑнчах пулнӑ. Хастар комсомолецсене пуйӑс Кустанай тӑрӑхне илсе ҫитерет. Ҫеҫен хирте поезда чарчӗҫ. Вара пире унтан антарчӗҫ. Вара йӗри-тавралла пӑхсан ҫеҫен хир, а тепӗр еннелле пӑхсассӑн унта мӗн поселок. Вара пире ҫав поселока илсе карчӗҫ те унта мӗн тырӑ склачӗсем, сушилкӑсем, элеваторсем. Вара пире ҫав тырӑ элеваторӗн тырӑ складне вырнаҫтарчӗҫ. Электростанцисем пулман, трактор моторӗсемпе электростанци туса ҫутӑ парса тӑратчӗҫ. Хамӑр колхозра та ҫавахчӗ. Вара мана ҫав электростанци валли котлован, фундамент яма, котлован чавма хушрӗҫ. Ку вӑл Николай Михайловичшӑн пуҫламӑшӗ кӑна пулнӑ-ха. Кун хыҫҫӑн вӑл ҫӗн ҫӗрсене ҫӗклемешкӗн тата икӗ хут кайса килет. Хастар ӗҫшӗн панӑ хисеп хучӗсене вӑл халӗ те упрать. Вӗсем ӑна иртнӗ харсӑр саманана аса илтерсе чуна ӑшӑтаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.